biyal chacharara nangwi tongmani jorao, hayung hao corona bemuk akarwi kirilai tongmani jorao, ajimung kwrwi, rang ri kwrwi biyal wngmani jorao, haphangni deramung bai haino hai kwbangma Tiprasa nukhung tabuk kwpal yakbu laijak, uana laijak. Thangnai sal kisa swkang kwrwng kwrwng amchaio belaino watwi kotor wakha. O watwini bwthai baksa amchaio kaham wngphano baksa amchaio swraimung se wngsiwon. Obo haino swraimung nangmani patimung nukjagwi phaikha chini camera-o. Kuaitala Sikor RD block bai khopjak Tibim Gram Panchayat ni Chandrakanta kamio watwi kotor wawi derai thangbaikha hukbar. Thangnai horo achomsa watwi kotor phaiwi twi torma bai 4 hectare jagao hapung kuwagwi phaiwi jabra kochogwi phaiwi kheto mai kaijak bebakno goibo chawi thangbaikha. Kisilwi thangbaikha ha bai baksa, twi bai baksa, harpek bai baksa. Ha rungjak baikha, mai kaijak saka twi tabuk twi se keleng kalang kochogwi tongsiwon. Bisibo waisa khetoni mai bai se nok nukhung pusina chalaina imang nukmani, phiya a imang tabuk twi bai baksa kochokjak. Khetoni mai kisiljak, tamo chanai, tamno ajinai, belaino uanalaijak hukbar khaijanairok. O jora hamyao Chandrakanta kamini lukurok uanalaijak, bahai khe aswk biyal akarwi tongmani jorao ba hairok wngma kwlaikha. Kheto mai derajak, kwpal bulaijak. Kheto mai derajakrok wngkha Usha Ranjan Debbarma, Satya Ranjan Debbarma, Jhorna Debbarma, Swarnalata Debbarma, Nagendra Debbarma, Jitendra Debbarma, Rajesh Debbarma, Ramnandia Debbarma, Kishore Debbarma, Jitendra Debbarma, Kanchan Debbarma, Budia Debbarma a kosong. Hukbar khlai chanairokni bagwi khetoni mai rangchak swk, bisi khonwi sak ronjiwi kolomtwi khiklaiwi mai bolaimani. Chana jorao, bwthai thanai jorao se derajagwi belaino uanalaijak. O jora hamyao hasteni lukurokno naikolwi tongnai haste haphang tei TTAADC haphangni thani Chandrakanta kamini lukurokni koimung. Aswk ha kwbangma, jabra kwbangma rungjak, kheto mai derajak, abono norwi taisa hukbar khaiyani borokni sak belai chukliya. O jora hamyao kisaswk naisonwi naiphaidi tei chuba phaidi hwnwi koikha BJP, IPFT tei Tipra Motha haphangno. Kami hwnkhe? Chandrakanta Para. Tamo wngwi mo omo hai nokni joto mai saka rogo hapung kwlaimani biyang bwdwi khe wngmani abo gotona? Miya romde horni tei 12ta ni simi watwi wawi chwngbo obo hai wngani hwnwi saimanya, hwnkhe phung aiwi phai nailaikha jani jani kheto. Hwnkhe ayang sakani ebre depa asta khugwi tubui prai 3 kilometer wngmano. Abo jotono mai sakao berai riphaibaikha, prai chukmani 3 foot, 4 foot obo hai khe ha gwnang. Hwnkhe bo kunu chwng obo hai wngani hwnwi uansugwi maya. Hwnkhe phai je nukphaikha obo hai, tabuk abo chwng khibnani hinbo chini khomota kwrwi. Hwnkhe teisa chwng o khetoni mai rok bai se kisa misa mai bwtwi nwnglai tongmani. Hwnkhe tabuk obo hai wngwi thangbaikha jotono prai 6 hectare hai ni bising gana jotono nosto wngwi thangbaikha, abo mai kolsa phano manani hwnwi chwng tei asai manliya. Oboni bagwino norok, mane joto khorokno mana hakha ta. Tabuk haphang naikol tongnai BJP, IPFT tei Tipra Motha ADC no naikol tongo. Borokno le norok bo bahai je nokni khoti wngmani yagulo borokno bo bahai request khlainani muchung? Oh, tabuk je government o tongnai BJP, IPFT sir sono bang koyo minister bebakno no, karon chini moswk kotorma gothona wngjak, khoti wngjak, borokni chubachu maya khe chwng tei kunu khai phano obono bwskangni bisi rogo kheto khlaiwi tanwi borwi manani kunu sombhob liya, hwnkhe tei ang ADC haphang no bo koyo, borokni bo chubamung nango, borok jotono help khlainani wngthun, tei jora mankhe phai naiphaikha khe belai no chanai hinwi ang jotono borokno bo kobo. Khe nokni moto nukmani bo jagano hoite bwswk phaikha na omo hai wngkha. Prai kheto bai 1.5 kilometer kasa kasi wngkha a hakchalni je abo asta depa nol khatra rok jotono khugwi tubui je mai jotono sakao ribaiwi ekdom mol sojak twibo wngkha tei saka o bo burung burung ha rok boksajak norok nugwi manano, abo jete sai se manliya abo buma hai khe aswk khe tubui phaikha. Khorok bwswk malik tong oro o je nong jaga malik? Prai. Jora hamya o kebo khoroksa swk samo bacha khe, chuba khe, a borok mwtai swk. O hukbar khlai chanairokni khem kotoro, akos kotoro, sabo bo bacha phaino, sabo mwtai swk wngwi chuba phaino, hamari khlai phaino, naising laiwi mokol lok laijak, kheto mai darajak, hukbar khai chanai Tiprasarok.